Mwebwe murongoye intara, hariho inama mukunze guhuriramo y'umutekano. Irya nama mukunze guhuriramo y'umutekano, kuko n'abarya bajise babarimwo bose babarimwo, sibyo? None irya nama muranyumva, irya nama y'umutekano muze mushiraho n'abidoga mu bintu by'imanza, kuko iyo imanza zicibwa nabi bizana umutekano muke, sibyo? None muri komine bababwire abidoga bakiriye imanza nabi mu makomine, mwebwe buramatari bazibahe, no mu mugambwe CNDD-FDD mubadodeshe mubabwire. Hanyuma kuri urya munsi w'umutekano izo manza muke muzishiraho, ati izi manza zitera umutekano muke, hari abantu bicara bagira gute niki, ati mwebwe mu butungane mutubwire qu'est-ce qui ne va pas, kuko nabo bazoba bariko barahungabanya umutekano. Kandi iyi nyishu irakwiye, irabereye, nta n'iyindi nyishu mfise norenzaho. Kandi ni mu bigenza uko, ubwo niko rwego, niyo nzira muhuriramwo muri benshi, kandi harimo abantu koko babaserukira intara. Ibibazo muce bati hari dosiye iyi, uyu kanaka ari gushaka kwicana kanaka kubera mwebwe urubanza mwaciye nabi, sigura. Hari dosiye iyi n'iyi n'iyi, sigura. Dosiye iyi n'iyi n'iyi, sigura. Uwo mu butungane azumva atabishoboye azoca ahaguruka atahe. Kuko rimwe na rimwe hari abo bakora ibintu mu butungane bibaza yuko aribo bafise urufunguzo rwo gufunga umuryango, ko ataha n'ahandi uzobironderera atari wabo, bicishe muri iyo nzira. Rero baciye banambwira ati n'amadosiye zana, nawe bagira ngo bagiye hejuru, kandi bimvuze n'ahandi nzobivuga, kuko abantu nibo babandanya kwidoga, babandanya kwidoga ibintu ngo bigumuko. Umuntu ngo twisunze amategeko ngo urengo niwe yatsinze, amategeko ayahe? Umuntu yari afise itongo ryiwe bariko bararimunyanganya, ko wewe ushaka gukoresha amategeko, mugabo ukuri ntuguhisha, ukuri ntiguhishwa. Nyene itongo abandanye nyene itongo, mugabo wewe kubera amajambo n'ibiki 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 ngo n'amajambo y'ububurananya n'abasindabizi, itongo urihaye umusuma. Wewe ku mutima uri Satani, uri Rusiferi. Kanamwe nimumbwira izina mwomwitane Satani. Satani riroroshe, uyarenza Satani. Nukuri ibintu bishobora gutuma abenegihugu basubiranamwo. Wowe ukajya hariya kwicara ku ntebe ya leta, baguhemba umushahara wa leta, mugabo ukaza kuryanisha abantu, bishoboka gute? Ibere nivyo ndiko ndavuga, nyakubahwa buramatari, nimuhaguruke. Numwe navuga jejwe umugambo uri ku butegetsi mu ntara, kuko niwe ufise abantu benshi bakunda kurenganywa, sibyo? Sibyo? Aha, haguruka, haguruka. Twavuze imiryango, wewe abantu mu rugo bashwanye, ariko kubera ko umwe ciyanyarukaga guha inzoga uwamerewe nabi, kandi ari we atamakosa afise, akari wegeka ko amakosa, hanyuma ukavuga ngo uri umucamanza, ngo umutungane, uri mu butungane nyabuki? Ibyo byose mwaza mubicisha muri iyo nzira, kandi ndibaza ko aha n'umushikiranganji nzomuhamagara ndamubwiye nti ahubwo sohora itegeko n'uw'ubutunga n'uwa security nawe ndamubwiye musohora itegeko, bizoze bigenda uko nyene. Abanyabutunga bazoca bitaramura bavuga ngo iyo nama ya security ngo ntituyizamo, bazoyizamo vyanka bikunda. None nukuri uryanisha abavandimwe, none kuvugisha ukuri rero ngo ntiwovuga ukuri batagukoze mu ntoki. Wowe amahera uhembwa muri leta n'amabuye uravuga base baze bayaha uwundi. Leta iguhembe kandi bahembwa n'amahera menshi ga, bahembwa n'amahera menshi. Ariko bakagenda imanza bagahirika. Ikintu gitangaje nuko nizo manza babaciye iyo bazikweretse nawe utigeze umenye n'ibintu by'ubucamanza by'ubutungu, ucubona ko umuntu yarenganije uwo ari we. Kandi waje uti ibi mwakoze nibiki, ngo ho urabona ngo jewe sinari ndahari, ngo kandi ngo nuwabigiyemo yarapfuye, ngo nibiki nibiki. Yemwe reka tugarukire hano.